asuhnya yo di lapau. Ba, aman tun. Hai, tantulah iyo. Bisa mau ta isu terbaru sambil makan jo minum bagai mah. Di malah pononan bisa mode tundu. Kemarilah kita dangakan Ota Lapau. Setiap Selasa pukul 8 malam. Berbagai isu nan hangat diperbincangkan ala suasana lapau. Ota Lapau, kamari main bau. Alhamdulillahirabbil alamin. Lah tadapi ijo baru bulan puasu. Lah hari pertama puasu ko memayo gak barik rasuno ha. Tapi yo alhamdulillah lah. Kula kababuku lo rasa bantalay. Nambo lah tunggang-tunggi lo dari tadi manyiapan ko lah. Kola cindu. Deh ko adu amak di siku barala kalasuan ayo. Hai lah kapulang amak rayo nanti. Ko lah mau telepon. Ko ba ano lah amak kini do ya. Mudah-mudahan lah isiai selama ayo. Sialah nakamambali kini ko. Mudah-mudahan hari ko lay banyak na balanjo ko lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nampak dari jauh hari yang Iyo. Muncul na mangring-gari. Suara nak terangan. Ayo, lain dak maipin sangkolo ambo mengunyah-ngunyah tadi do. Itulah kabar cari dia laki mana itu. Tapi dicari dari Romano dan Kincu masih segih. Tak mungkin. Lain nampak ko kincu baru lo ambo coba boleh cocok warna no di ambo ko. Jadi tanya ambo kasar kalau memuji untuk ate lenggo. Nah, iya iko. Iko maipin nampak no sudah baraja jo darona lari itu public speaking lah makin santiang. Lo memuji ambo. Tapi kan itulah ilmu ko diajarin ke orang apa tambah kambang dia awak. Alhamdulillah, ko lay kambang juga yo. Itulah maipin na aku celik lah galih ambo ko mana tertarik maipin. Kan itulah. Samo men iko galih ambo aduh ke dia bawa dari para sayu-sayu. Lah kalau maipin tiba-tiba mambo ame ora. Ambo lah dulu tambang ame di Marapi do. Sama-sama aduh men awak kabar jojuan ambo kabar joju baru iko lah tarata. Ambo lah jak siang tadi tunggang-tunggi ame iko. Ay macam ni sama-sama bau sawo. Sama-sama baru sawo tuh nana para lu ha. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sianan cantik kok goyo. Kok enggak nampak di maipin nan bening model kok. Ambo macam lihat kan dari rono kaki. Rono kaki urang lo nama cali dulu. Lain nampak pakai kos kaki ko. Tolong buka kos kaki putih do ya. Ko siala ko arangan ko yo ni kayo. Rancak ban nampak dia boleh puasa ni. Puasa nih alhamdulillah. Kenalan lah dulu nih. Ayo dek baru lo nih nampak. Namu ambo Ani. Ni Ani. Ambo kok manggale bareh nih. Manggale bareh. Yo, baru pindah dan sabalah siku rumah ambo mah. Nasabalah mak. Dan daki rumah siapa Uniwati ko nasabalah konter do. Ayo. Lele tahu boleh nampak kalau Marina. Iyo lai. Iyo nampak di ambo patah rumah dikontrakan. Tapi tak nampak kontrakan no lah tangga. Akhirnya uni nanti sini. Iyo. Lah kok seminggu baru nih. Seminggu baru. Ambo kan manggale bare kan di Pesah Bawah. Jadi baru pindah lo kemari baru. Bamang kok jauh nama manggale bare. Kok ndak di Pasawa saja. Kan kadainya sabalun tuh di situ. Kini kok itu mah cari lah dulu kok manggale di rumah serekan. Yo batuan deh manggale bare yo. Yo lah aku nan sabana maha. Kok gini wak maga iya mula-mula mau bapikir ke makan ubi. Yang boncana lah kok lah. Bare de la maha kok lah ha. Ayo tuh ka baale tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sehat unilenggo. Alhamdulillah nambo yo cuy. Aduh maipin sih ko Maipin dak bertanya itu. Lah yo nya ditanyo tuh dari ladang tuh sehat tuh. Tapi kalau lah dari rumah sakit maipin. Janganlah mantun. Apalagi maipin ko yo alio tuh manggalih sayu. Tuh leo makan sayu. Jadi makan galih surang maipin. Nah itulah modelnya maipin tuh. Lu nih linggo Aduh. Warga baru. Siya iyo. Abatu kenalala dulu. Kenalala dulu ko. Ko kebetulan ada Sultan Zainal ko satpam RRI. Patut lah cok nampak ya nih. Iyo anak muhri.
Itulah kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Banyak, masih banyak apa ni lenggo-lenggo? Apa bukuan? Iyo, kok sialah kok lain lo kinclong-kinclong na nampak dia ambo. Ada ujang yang di buku tu Da ujang nandi di mak. buku tu yang kada ampera lemak tu Oh, nandi simpang. Tena. Iyo ni lenggo. Oh, nanti simpang di ujung, mungkin kau ni lenggo. Oh, ampera lama tu. Iyo. Sebagai sia ada ujang di sini. Awak ownernya, pemiliknya ko. Pemilik masih bujang atau ba Ambo kalau na bujang-bujang tuju dia ambo ka. Buyo lah mati paj. Lah mati pajak lo ayo. Ano ada dia, ujang malah. Nan tukang bungkuih tu nang kami tu ada sini ada ujang. Siapa tu? Agak pendeknya, putih hanya nak tahu lu ambo Itu sana si mu. Mai namu no. Si Mai mau mepin. Oh si Mai Allah. Ilah si Mai. Itu karyawan, Wak. Oh karyawan nak Baru lama ujang. naruh hati. Indah Jom, masalahnya cara memungkui nasi tu telaten bana nampak dia ambo. Kau rasanya dek banyak nasi Istilahnya, yang dibungkus animai ku. Mana mau itu nampak, no. cara menyusuang piti, melayani orang tu warna itu dia Wak. Oh, luar biasa. Yo Mungkin- servis no memuaskan. Sama Ipin pulang dari Parak mungkin singgah Ken mungkin. Oh, Mak Ipin lah tahu lo kada yang pera lama tu do. Sabana kalau dia ambil lama ndak lama no cuma itu nak tak celak cik no. Oh. Ampera no makasih no. Oh, ampera. Ampera no Oh, itu iya. ayo Barasiah ndak tu kabung. tu, yo. Ada yang kita lihat Mai Pin. Itu tu anak yo. Ndak ada ujang nampak no santiang bana lo mencari karyawan Leo Yolah. mencari Itu na istilahnya beli. pemanggil. Oh. Iya, iya. Ano lah ni lenggo? Aka pasana aku cari lah menu ambo hari. Ambo ka minta kolak cik Ah, wah. kolak aduh, Hari kolak lampia dua jam macam ko. hari lampia jam 5 ko habis lo. Ayo Kolak jadi. sama anu cik. Aduh. Sama lopi lah cik untuk buku iko. Kolak saporsi. Iyo lopi cik. Lopi lah ala sadang cik. Dua lah. Iyo. Tak sahur cik. Ayo. Untuk sahur namu kerambian no le do. Larasan no lo beko. Ayo jadi. Embo bungkus sekali kini atau beko mana? Biko sih lo. Ambo ko putar dulu. Jadi. Kalau mau tu ambo lah duluan ni lengko. Iya. Kolak dari mu. Bagage ban ani indah. do. Dia nampak beko tibul orang nalami nak dapet tu dia awak beko. Ada dasutan di liau kolak jo lopi dulu. Uniani aduh. Sisian saya dulu ya ni. Ah. Dari limo cie. Oh, jadi kolak dari mu. Kolak mak lo bentuk kolak pisangnya ya. Jadi. Tambah kolak pisang. Alah dua do. Beko lah lai. Yo ndak beko kok sudah tarawih kok lita-lita Iya. bagai lo parui. Untuk Adi sahur. ampun ado gorengan bagai kok tenang iya, gorengan iya. tetap ado. Itu Iya. goreng katan bisa maju. Iya, Lu ni lah diantano lo tadi lu. Oh, ndak uni nama mbak kata Ayo goreng kalau kodo. itu ndak takau Oh, dia ambo. iya, Ndak iya. terkahar dek saya dah. Iya. Ayo jadi nih ina mantan tadi lu. Ayolah. Jadi ngomong-ngomong kan biar lu kapail. Alun. Ni ani kok kali magali bare. Ayo. Jadi kan bare kok memang bahan pokok nang kawak makan. Iya betul. Kalau di orang Minang kok kan alun makan kalau nak makan nasi. Abu Apalagi kok daujang kok makan nasi. Dua ambu tarasubana bare go. Tuan Nang kan. kini ko yo lah tak pakai ambu beli bare. Lah mulai tak pakai-pakai. tak pakai Ba, mana? apa dah pakai anu? Kini kau ambu ganti bare yang kak rendah sakiti abi pula hilang pelanggan ambu. Oh, ragu lo yo. Daujang kok pakai bare premium atau ba apa? Biasanya ambu pakai bare premium. Oh, pan. Kadi Gila lama. Ayo. turunan biko pelanggan ambu lari. Kadi nayan Iyo. samu juo. Dikurangi porsi no ba? Porsi nasi no ba? Tu tas bisa bui orang miko ngecek-ngecek lakang ko nilai gua yang ndak lama. Ndak tahan di daujang dah. Yo kadang yo mau itu lo mani. Aba aduh. Yo Aba kalau lah di niani do. yo nawak na manggalih ko pun mau itu jo taraso kan. Iyo. Mau di orang na bali 10 kilo Iyo. kini ko lah kurang kan. Ana bareh ko ah. nanti bo segitu juo. Oh. Amo dodol kapatang Iyo. ala payah lo manutuin nang kini. Ayolah sama kemari bedo ni. Berarti ala keseluruhannya tuh ni yang bareh tu nanya. Bantuannya Allah dah. Oh iya. jadi- Jadi menampak apa pacu-pacu orang ke bare bulok apa taba rasanya taba tu. Bare bulok kok kecil orang yo lama pimbo ragu lo. Alon ado lo bo mencubu no le lo Tu nan botau tan tu. Iko Iyo. bari. Ala sangkumbo talalo dah sultan tadi. Indah awak Dah tadi sultan dek puaso. Namanya wak satuan Lame. pengamanan tu Iya, wak iya, putar-putar Batu, dulu. batu. Tu dek nampak orang lain tu kamu ku wak sangku Iya. wak biko dek adon nak minta utang kan. Iya. Tak duit wak Iya, linyon iya, iya. dolan jo nak babayar. Lo. Yo itu nak tanyuan. Iyo.
Masalah apa tu Tek ni? Ikut. Oh, ada ujang. Masalah ada ujang. Barih gua. Apa nama Barih. Ayo tapi pakai orang beli. Oh. Melambung ragu no mantun. Oh, naik koyo. Gilo Jauh kalau nah, masalah jauh naik Awak koyo. lagi Lo awak sampai bakadai. 190 Iyo. 10 kilo. Tadi Unilenggo tadanga dia bare bulok ko lama icenya. Ndak, ambo ragu lo baala raso bare bulok ko niyo lo mancupo pimbo ragu lo makan ko kan supaya ba anak lama. Oh, Ilang tak lama raso no. Kalau bare bulok Unilenggo, ndak usah Uniragu. Weh, ba mantun do. Nampak tamu barinyo langsung dari pemerintahan gitu. Oh. Bare itu. Iya. Kadang-kadang masyarakat awak ko mangatuan bare itu murah. Iyo. Bare itu ndak lama. Berarti ndak lama kok kalau murah kan mantun yo. Sabananyo lamanyo. Oh, batu dah sultan lah Alah, mencubo. wala mencoba. Wala mencoba bare bulog tu. Anyo kan cara memasak orang ko kan beda-beda. Iyo. Bisialah sama orang rumah elok masak. Oh, Yo iyo. dulu ndak eloknya tuh. Kurang aja sakit. Oh, mantun nan takaran no tu lapas jo bare biasa. Kalau takarannya itu kan awak kan diambil bare itu kan dicuci, dibarasihan, biko bisanya agak panuah, ada kurang lah. Bisanya dalam sarumah tua bara urang bisanya. Bara urang kepala keluarga awak. Itu harus wanuan Kepala tu. keluarga aja tuh. Kepala keluarga kan curang no nak dah sultan. Dah sultan. Awak di rumah tu dek banyak. Aduh mentuo, Oh, aduh iya. awak. Sultan yang mana puaso dah. Puaso, awak puaso. Sudah sultan pun Tak mana tahu. ya. Nampak puaso. Sabar dah sudah sajam lah. Kakunya, kalau nan bare bulog, Ayo. dijamin pemerintah lama. Oh, Oh yang nak lama tu. Untuk ada ujang manggalih, tak usah ada ujang ragu-ragu. Coba badi dulu bari bulok ko ba. Kalau rasanya laju, itu nan da ujang ambil. Ditampik ni ani lah ya. Ni kan lain tu. Ndak ado lah dulu masuknya Sampai ni. Nyo kan kan mama ambiaknya dah sultan itu kan bajatah tuh dah sultan. Oh, bajatah. Bajatah Yo. tuh. Oh, iya. tapi kalau menurut Ambo nak harus mendaftar wak ke kantor bulog itu bana. Bisa ada bukit tinggi ko di ma. Yo. Nya bisa dia dijual bantu itu. Bisa. Tapi memang surang-urang ko memang ndak bisa banyak-banyak bana mambiak 2 juta. Tak Karena tu Nah, ni Ambo tanya gua, baru. kalau itu tuh ada aturannya ndak di Ambo orang Manggalih gua ada lo patokan apanya ndak? Atau orang per orang yang boleh menerima kalau keluarga. Kalau itu tu ala pernah Ambo mencoba. Jadi tu, hari ni itu kan balanjo di Swalayan ruahan datih ruahan. Ayo. Jadi ado di no tu bare bulok ko. Aduh tuh. Pak di Ambo kan bu gak ragu-ragu lo kan ambil Ambo cali aragono kan. 57.000 muratu ya ragono. 5 liter. 5 kilo. 5 kilo betul ah. Ambo kali dua kan 100 yang nambah. Nuhu kecil Ambo kan lumayan juga ko 10 kilo. Baca ni lenggo balanjo. Murah kan? Yo. Ambo ambil sekali sampai karuang ko lah. Yo. Yo. Kan 20 kilo tu. Yo. Tak boleh hari kasih. Wah, nak boleh berarti lah kecil. macam. Koko setiap hari tu dijatah 10 penjualan no. Oh. 10 karuang. 10 karuang maksimal no. Maksimal Tapi karuang. untuk masing-masing orang cie boleh. Cie boleh. Mantun. Lo tu Ambo tanya, kalau bisua Ambo je membalik-balik boleh? Boleh. Jadi itu baturi-turi Ambo sampai hari baturi-turi Ambo. Demi dapat 20 kilo bari bulok. Dek untung ai dakik lo ni lenggo. Untung ada dakik. Cuma memang lo Ambo cuba. Terletak je baru dek bari Ambo masih ada. Enggak emang lama ni lenggo. Memang lama ya? Enggak ada. Biarlah kalau model tu Ambo cuba membeli tapi ini alun ada le. Alun masuk le dok. Dak kini ku Ambo ndak tapakia di baris itu. Hasil. Adi sayu di daging. Lado bagai. Lado bagai. Aku main Maipin siko gua. Maipin gua. Cuba lah di jom maipin ini. Ba cerita Tapi ku lo ambo sakalo naik. Yo kalau ambo kan manggali baris. Saya kau nyoba tu ladonya tu kan maip. Maipin wa mangan. Ba mahal. Kalau di ambo dek bahu sawo di parak gua sayur mayur istilahnya. Sayur mayur komoditas pangan. Yang ambo yo sana ti ambo. Yang salamu gua bahu sawo kan segitu men iko paja minta belanja tiap pagi entah jual ke dia.
Tapi lah beberapa hari ku alhamdulillah. Oh, tak tolong rasul Tak no tolong maipin malah tu. lebih bisa je tempat beli pembukuan beku. Alhamdulillah. Itu lah. Borong lah kok Ayo. Ayo. Kami sila sekalian maipin. Tak lu nama pajar. Maipin. Kau nama pajan tak kebalo kau ana baju rayu kan beko. Ayo. Sepatu rayu, jilbab rayu, selalu berayu. Ayo kan itu ada lo imbasnya. Iyo. Ada segi baik segi buruk. Nanti tiba diambil pengusaha ku lainlah barasaki. Oh, tiba di siapa mau Ujang? Tapakiak membeli bareh. Ayo, tapakiak mana gini maipin. Ambo banyak nyanyi. Tu ada apa tapi pakiak le doh. Ano Zainal ba? Taman nuana mendengar mo. Ayo. Malah aku yang puasu. Enggak apa-apa no-manuan. Dak ono manuang tu. Pakai baju rayu mak baca. Apa namonyo dek Baru. Iko sagalo lamaha di maipin. Iya. Patang dia gia induk bari piti ke pasar nyo. Sasu hitam tak panuh di maipin. Bara bagian lu. Lai gak labiah dari 6 besu bagian. Nak de bana mu kadang ibu ati di maipin de. Oh alah. Tapi indak lo berburuk sangka kan. Entah kok orang rumah tu pandai kan menyimpan untuk pembeli baju rayu pajak gitu. Biasa no indua tu mantun. Nama ambo dulu mantun lu. Iyo. Iko jan berburuk sangka ko saran ambo men. Iya. Bawa betanang yo. Dek maipin ko nang kalai-kalai gini ko. Aku mau de lonto mau de kolak segala macam ko lah dia aku maipin. Lah dia ko. Maipin ada maipin ko. Bulan Ramadan nu kan anu bulan berkah. Iyo insyaallah. Mode ko lah jamu beramal. Ada bali ko pasal biarlah bulan bayar kini. Yang Aku ya sanang Sadang mendapik mana maipin ko mantuanya. Sadang mendapik. mendapik. Lado maha tadi. Iyo. Mandapik maipin malah. Biasa gigi batawi akini ko lah. Ayo. Agak tano nampak ni linggo. Iya. Agak atas celak ke Leo keluar. Pandai mana kalau lah kadapin gratis ke ya. Iyo betul lah. Tumpian benar. Jadi ada sultan batambuah atau walhasil tadi ko mau. Oh, nak mu ada batambuah awaknya. Aduh. Batambuah awak. Arupono tadi adalah kola, alupi duo, alai. Anu awak tambuahnya. Tua. Wanda Kurang sarabi gambo ke lama. Awak no ni lenggo. Aduh. Dah 5 di wak. Ada limo do cie. Kula ya pi betul. Bi ba nak kabi ni. Kalau bak puasu, ko apalagi hari pertama, ko hawa nafsu, ko na ganda. Gadang salero. Oh lah ya bi. Oh kalau dah sultan, liau kan sampai isu pagi. Oh iya. Jadi itu tengah malam beko litak-litak lo baru liau kan. Kalau ndak makan beko tak kalau. Itu kan batu. Aku kamari video kalau pakaro makan ko. Kanyang bana tak kalau, indak kanyang tak kalau. Ayo tuh. Kalau kok gini kan. Aku sahur ge da sultan beko bisa jo. Sampai dah ujang. Awak tahu itu. Mulai jam berapa buka kok kedai. Kalau awak mulai jam pukul 3. Oh, mulai pukul 3. Kalau capek nak buka beko kan kena break. Oh iya. Indak malam sahur. Di tempat dah ujang lengkap sadonyo. Kalau meminta sirup angik ge wak lai. Kok masante talua ge lai, masante manyi ge lai. Bisa. Spesifik no aduh dah ujang di tempat dah ujang. Kalau dah awak ayo ayam ladu merah. Oh, ayam ladu merah. Maco taruang. Oh, maco taruang. Pantui lah mangaluah taruang mahaya. Iyo, tu yang mengaluah ambo. Iyo. Ai ko lah yo lah. Tapi kalau taruang tu yo kecil no lama no digoreng dadakan. Kalau lata-lata tu kurang manis lo liau. Iyo kan. Lambar su. Langsung selah balik ke Maipin taruang itu dah. Langsung ke Parak ko bisa lebih mudah. Mengecek tadi abung kui lah ambo ayolah. Gorengan sila nilenggo. Kebetulan siya lah masak kola. Iya, aku siya orang rumah. Orang rumah. Amak baja. Ambo gorengan sila. Pakai cek Maipin tadi kalau kini ambo. Oh iyo, kok dek Maipin sedang bulan berkah. Tambah lo hari pertama puasa Maipin gadang bana pahalo no ko. Urang-uranan lapa-lapa ko kan. Tua, okeylah. Ambo bungkil lah cek lo yo. Tadi dah sultan kola
Ada 5, lopi 2. Ni Ani tadi dah 5. Tu alai? Oh, kolak pisang. Kolak pisang, boleh ya, tambah Maipin? Jadi. Ayo. Goreng lo lah Biar- tadimu. Teh Ani ko panta dionyo. Bantu aja ko. Wala dionyo. Pantang Tarago. Tarago lai. Tarago. Ayo, apa baca jo anak sedang di rumah baru Jadi kan? kau sadonya lah lebih bapunyo. Ah, Saya apa? Senanalun kaya. Yolah, aku lagi kenalan daujang, kenalan lah kamu. Jadi ya. Alun ni lenggo lai. Alun. Alah. Tadi amboko. Ngaji. Iya. Ayo, tadi tambah goreng. Goreng lelimo. Goreng 5. Jadi kalau daujang Alah. tadi gorengan Gorengan sila. sila. Baradu. Sapo. Bara, Ibu balik ribu pitih lah. Kamu balik ribu. Campur saya bakwan je tahu. Campur jadi. saya di lenggo. Apa pisang jokatan dia ndak? Ndak usah. Ndak Itu do. sila. Lah amai pin aku kau nak toki wak benar gini kau. Kalau nan diambuk kolak sarabi sama pisang rajo jokatan. Oh ende. Cukup itu saja. Aku amak pajak ge alon lah ha. Kalau dia kecancuk kurang sebenarnya cuman dia ya tak bau ndak lu bara. Oh, nan tak bau ndak bara tapi batraktir lo orang. Aku salut aku aja. Ayo. Etong merasa ada nak masalah he. Ala ambo lah bisa Kris. Di petang tu lambo lah. Ayo jadi ni aman. Dak ambo tanyo si Maipin abi ko kan lain dak kecek-kecek surang Maipin pulang kan. Itu jadi ambo tanyo Kalau juga. nan diambuk Tapi kalau iya, mang lagi ke pulang tu. Tak pernah mengunjung orang segalonya Oh, mencek di belakang orang tak pernah. Kamu nyawa mencari amal. Kalau kecek-kecek surang, lihat do Maipin. Dadu. Iya syukur lah. Maipin. Ndak kuyo beko Maipin awak duduk-duduk di siku beko kan. Tu Maipin ndak niosi singgah lah. Indah lah kalau Maipin ni lenggo lah tahu mana sih. Onde. Itu ang baramal Maipin. Masih daka. Ayolah. Jadi nampak karo bareh tadi tu jan cameh lah wak yo. Ayolah. Berarti inti no kalau nang kamasinio jo babare premium Bisa. asadio kala dana no. Kadang Yo kan. politik. Cuma nanamonyo bareh bulok pun indak kalah lama. Tetap lama batam buah jo makan indak nampak mintu lalu. Iyo. Kalau kebetulan mungkin awak ndak ada kek mintu. Itu ndak nampak mintu ko lalu. Akan mentun yo. Tu memang kan kalau tiuk-tiuk karayu kau memang sakalo-kalo naik. Sakalo kapuasu, sakalo karayu. Tapi semoga sih lah. Sudah aku tuh bisa lo stabil no bagi aku. Itu harapan awak. Itulah harapan awak. Jangan malah semakin naik lo beko. Iya jangan. Beko mau diameh. Ayo. Ndak do na cerita ka turun-turun sagene naik no banyak. Ayo itu. Ayo kan. Maipin, tolonglah Maipin. Jangan tinggi-tinggi nah ragonan lain ko Maipin. Diambo ladu sin nanjan maha-maha Maipin ambo dek paladu ko Maipin. Diambo yang dari Parak memang mau ditaralah aja mataan. Tiba di pengepul mungkin dia mataan agak baru baharagu maksud. Oh iya bantu. Ayo mangkono yo jadi maha mantun yo. Ayolah kalau Allah sudah lo bansuan sua membungkui. Aku nam punya udah sultan. Aku punya ni Ani. Ko nang goreng aku daujang punya ko. Yo kombo punya ko yo. Aku nama Ipin ambu agiah bonus ci lai cindua no. Alhamdulillah. Gratis ko jan ma Ipin bayar lo. Itu nang kesetujuan Ma Ipin lah berbagi lo rusana awak di siko. Anang galih ambo lah taborong ju sang ini. Kamantun yo. Jadi kono Kris ambo Ma Ipin jadi. Silakan Bisa Kris lo di siku. Namanya. Lah modern go gini. Orang kama pai cashless. Jo. Iya. Sadiwan kok. Canggih mana nih, Lenggo? Ke dari nambah HP hitam putih Iya. Lah Android lah lagi. Android dia. Mengikuti perkembangan zaman. Perkembangan zaman. Ala gaul lo Maipinnya. Tuan. Pandai-pandai indah lebih lah hijau. Ala masuk Mama Ipin. Alah. Makasih Ayo. banyak Mama Ipin. Sama-sama. Mudah-mudahan berkah Mama Ipin. Amin. Banyak jo rezeki untuk Mama Terima Ipin. kasih banyak Maipin. Iya, Baik sama-sama. tu juo untuk udah sultan selama bertugas tu bah. Ayo. Jago RRI ko dengan segenap jiwa raga. Bocok terang orang apel mau dia. Iya.
ani mudah-mudahan yo kok lai ndak ka maha-maha bana la bareh la yo. Jangan bertahan lamu lo bareh ko maha. Ambo gelang ada ujang tapakia de. Tapakia ada ujang. Tapakia ada ujang, tapakia lo iya de. Ayo. Kaju iya ko de tapakia ada ujang ya. Stok bareh gelah mulai sakit de modal tu dak cukup Batua. Ayolah ada ujang mudah-mudahan laris manis ko. Jadi ada ujang ko sahur le manggale ko. Oh, kalau kini alun le do. Pertengahan miko baru buka tu. Mantul. Kalau ini enggak babuku dulu. Jadi malah yo. Ada ujang. Latih ada ujang ayo. Jadi malah. Kalau mantun, ayolah mudah-mudahan di puasa pertamuku, insyaallah puasa awak diberkahi di Allah. Amin. Awak bisa mengumpulkan pahala sebanyak mungkin. Salamu sabulan penuh. Insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Salamai menjalankan ibadah puasa untuk dusanak-dusanak kita kasadualahnya. Sekian Otalapau untuk hariko. Nantikan Otalapau selanjutnya minggu muko.